Halo, ketemu lagi dengan saya, yaitunya dengan Mandiri Variasi ya. Pada video kali ini kita akan unboxing ya. Kita ada kiriman dari teman kita ya, dari Jakarta. Dan ini isinya paket audio ya, paket audio merek Sansui dan paket audio merek MRZ ya, yang harganya lumayan murah, lumayan terjangkau ya. Ini halaman kita ya, halaman kita di Pekanbaru. Ini ya, jika teman-teman nanti berminat bisa telepon atau kontak WA sekalian ya. Dan jika teman-teman nanti ada pertanyaan silakan kalau nggak bisa di kolom komentar, nanti teman-teman bisa lanjut di WA juga. Oke, langsung aja ya, kita buka ya. Oke, langsung aja ya, kita buka ya teman-teman ya. Oke, ini barangnya teman-teman. Ini kayaknya ini kamera mundur ya. Kalau gitu mari kita buka dulu. Ya teman-teman, ini kamera mundur yang mereknya MRZ ya. Ini isinya dalam kotak. Ini kameranya. Oke. Dan ini soketnya ya, soket RCA, dan sekalian nyambung nanti ke lampu mundur satunya ya. Nah, ini soket lagi ya. Nanti kalau untuk pemasangan nanti kita bikin video lagi ya.
Oke, ini kamera semua, kamera mundur semua ya. Oke, ini Sansui ya, subwoofer Sansui, dan ini power Sansui ya, power 4 channel merek Sansui. Dan ini vokal ya, Sansui. Ini pakai Sansui ya teman-teman ya. Ini vokal Sansui, ini subwoofernya, dan ini ON-nya ya, ON 4 channel. Kalau yang ini merek MRZ itu ini subwoofer ya, dan ini power MRZ 4 channel, dan ini vokal ya, vokal MRZ. Oke, kita mulai dari MRZ dulu ya. Kita buka dulu MRZ nya. Ini kita mulai dari vokal. Ini vokalnya 6 in ya, lumayan bagus, 300 watt, 2 komponen speaker 300 watt, dan ini kabelnya ya. Ini sama ya teman-teman ya, dia sepasang untuk kiri dan kanan. Dan ini untuk pemasangannya nanti ya, ini kita dari power kita masuk ke sini, dari sini baru ke speaker dulu ya, speaker dan tweeter. Kita dapat juga tweeter ya teman-teman. Ini tweeternya lumayan bagus teman-teman, dengan harga sekitar 1.025.000 ya. Sudah dapat kita paket MRZ. Oke, ini yang ada di dalam kotak speaker ya, speaker vokal. Oke, udah siap. Dan ini powernya ya teman-teman, powernya MRZ 4 channel ya. Kita buka dulu yang ada di dalam kotak. Power 4 channel 12.000 watt ya, tulisannya di sini 12.000 watt teman-teman. Dan kita dapat kartu garansi dan buku panduan untuk pemasang ya. Oke, untuk pemasangan nanti kita akan pasang atau akan kita videokan nanti lagi ya di part 2 nya untuk cara pemasangannya ya. Oke, dan ini subwoofernya teman-teman.
yang ada dalam kotak buku garansi ya. Oke, kita keluarkan aja ya. Ini teman-teman, MFZ, kita open ya. Ini double coil ya teman-teman ya. Ini sama yang di ujung sini. Oke, kita taruh lagi untuk pemasangan nanti ya. Kita akan bikin videonya lagi. Sekarang kita lagi buka barangnya saja. Oke, ini pakai sansui teman-teman ya. Ini pakai sansui. Ini vokal ya. Vokal pakai sansui ini ya. Nah, dan dalam kotak sama ya, kayak yang di MLZ, buku panduan. Ini vokalnya teman-teman ya. Ini sansui. Ini sansui tipe SSEC 5620 ya. Oke, ini tutup stekernya. Dan ini sama ya teman-teman ya. Dan ini kita dapat juga kabel untuk pengaturan yang masuk ke dalam speaker ya. Ini nanti satunya ke speaker, satunya ke power ya. Ini sama. Dan ini switchernya teman-teman, kita dapat switcher juga, switcher merek sansui juga ya. Ada dua juga, ini satu. Oke, ini yang pakai sansui ya. Ini yang vokalnya kita taruh dulu ya. Ini powernya ya teman-teman. Ini powernya, power 4 channel, wattnya 3200 watt ya. Oke, ini buku petunjuk dan buku kartu garansi ya. Seperti ini teman-teman. Nih, sansui tipe SA A800 4B ya, 4 channel. Biar lebih jelas kita buka aja ya. Ini ya teman-teman ya, seperti ini. Untuk pemasangan nanti kita bikin video lagi ya. Oke, dan ini tak opennya ya. Ini buku panduan atau dan apa ya, kartu garansi ya.
atau subwoofer dari Sansui ya. Lumayan bagus ya teman-teman ya. Yang tipe SA W12DD ya. Maksimal power 600 watt 12 inci. Oke. Ini udah ya. Ini pakai Sansui. Jika teman-teman berminat silahkan nanti kontak di WA ya. Oke, Sansui ada dapat power 4 channel sama subwoofer, dan dapat lagi ini ya, vokal Twitter ya, dan alat untuk pemasangannya ya. Ini dengan paket sekitar 1.250.000 ya. Oke, untuk selesai. Dan untuk MRZ itu paketnya lebih ringan ya teman-teman ya. Ini berkisaran 1.025.000 ya. Kita dapat MRZ 12 subwoofer 12 inci dan power 4 channel MRZ 1200 watt, dan kita dapat 2 buah vokal 6 in ya, 300 watt, dan kita dapat 2 liter ya, dan kita dapat 2 juga liter dari MRZ ya. Ini paketnya kisaran 1.025.000 ya teman-teman ya. Oke, cuman itu aja review kita kali ini ya. Untuk review pakai Sansui dan review pakai MRZ ya, atau unboxing lah. Oke, dan untuk kamera mundur teman-teman bisa langsung kontak juga nanti ya, di kontak WA lanjut bisa ya. Ini kita tersedia juga kamera mundur dan yang lain-lainnya. Oke, cuman itu aja unboxing kali ini. Terima kasih. Semoga bermanfaat bagi kita semua ya. Dan jangan lupa teman-teman like dan share videonya ya, dan subscribe channel ini. Mohon bantuan dari teman-teman semua ya, agar kita lebih bisa berkembang untuk kedepannya. Oke, sekianlah tutorial ini, sekianlah unboxing kita kali ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.